Wagwan, everybody. So today we deh a Port Royal and we a look fi di sunken city weh dem sink by di earthquake inna 1692. Excuse di quality. Wait, see something yah, yuh know. See something, some structure yah, yuh know. Yeah, see that? A wah dis, dawg? Yeah, wah dat? Bumbo. Yo, people. We find ruins of di sunken city. So see it deh? Mi try turn on di light. Oh, bumbo, yuh can see better now. Yeah, so right now, people, so dem a patrol right now, di soldier a patrol right now. And mi cyaan mek dem see mi. Mi cyaan mek dem know seh a dis mi a do, because dis is illegal. Bumboclaat. Shit. Look like, come over here, no, no. Shit, shit, shit. No, no, come over here, no, no. Shit, shit. No, come. Wait, no, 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 don't stop, don't stop. Now yuh a go look suspicious. See, I'm turning back to